БИМ технологине ӗҫе кӗртесси, цифрӑллӑ ипотека, ӑслӑ ҫурт. Ҫак тата кризиспа кӗрешмелли йышӑнусене Чӑваш Енри строительство министерствин ӗҫченӗсемпе Мускавран килнӗ хӑнасем тишкерчӗҫ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ипотекӑн виҫи 20 процента ҫитрӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартакансен умне тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухрӗ. Калӑпӑр, эскроу счетсемпе ӗҫлесси те. Экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫурт тӑвакан организацисен строительство ӗҫӗсене тума банкран укҫа кӑларасшӑн. Банксем хальлӗхе хирӗҫ. Икӗ ен калаҫса татӑлӗҫ е ҫук хальлӗхе паллӑ мар. Паян республикӑра утмӑла яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Пирӗн государство стройкисем пирки ӗнтӗ калас тесен пирӗн йывӑрлӑхсем ун пек ҫук. Импорт оборудованисем нумаях мар. Пирӗн стройкӑсенче вӗсене палӑртса хӑварнисене ӗнтӗ ылмаштарма йышӑнусем тытнӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пуҫланӑ стройкӑсем, ҫӗнӗ стройкӑсем пирӗн пурнӑҫланса пымалла, йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Тӗлпулӑва пухӑннисем БИМ-технологисене ӗҫе кӗртессине те пӑхса тухрӗҫ. Программа строительство ӗҫӗсен йӑнӑшӗсемпе ҫитменлӗхӗсене вӑхӑтра палӑртма пулӑшать. Урӑхла каласан, мӗн пур ӗҫ ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнать. Раҫҫее хирӗҫ санкцисем кӗртнӗрен ӑна ӗҫлеттерсе ярасси кӑшт кая юлса пырӗ, палӑртрӗҫ строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Юрий Марков.